Jotono phung kaham. Tini phung ayo kaisa message rwnani bagwi phaipinmani lukurokno. Tabuk kok khai hai se ang je sana naimani, ang kintu kok khitarwi sanai. Sabo bwswk bujikha, abono kisa comments khlai sanani wngkha. Belai CC camera bango, aboni bagwi kunu kunu kok phatar rogo, bolong rogo huijagwi ma sao, joto jaga satok de wngo. CC camera kao. Tabuk kok khe hai ADC election laikha 2026, 2028 o Bidhan Sabha election phaipinai, 29 o hwnkhe Lok Sabha election phaipinai. Phiya aboni sai phano tei kaisa kirima singcha hwnkhe 2026 o Tripura ni Bidhan Sabha ni seat delimitation wngnai. Hwnkhe tabuk chwngno mairum bosta thaisa rwkha, kintu aro gundak, maichwlam, mairum bebak dalokjak. Hwnkhe tabuk chwng bono mairum, maichwlam, gundak bebak saibai da songnai, na je tongmani abo hai khe da songnai? Buda bujikha kaham khe uansuk naidi. Chwng songwi to chanai, kintu ba phiya aro je gundak ba maichwlam tongmani abono khibiwi da chwngbo songwi chanai, na je tongmani abo hai khe da songwi chanai? Je tongmani abo hai khe songwi chakhai, chwng bobo hai wngnai. Ar kaham khe ma chana hwnkhe chwng bahai khe songna nangnai. Abono bujiwi comments khaibai di. Tai obo hai kok jodi kebo ang bai share khailainani muchungwi tongo hwnkhe norok jotono follow khaiwi rwdi. Hwnkhe norok ani oroni joto message logi logino update manwi thangani. Jotono hambai.